Sa headlines kan mga bareta, Naga City Police Office siniguro ang seguridad kan mga political rally sa sentro kang syudad. Banwa aning San Fernando, Camarines Sur, negatibo sa avian influenza virus. Send of ceremony sa Regional Special Operation Task Group Masbate, ginibo kan suudma. Sa WhatsApp Bicolandia, aramunta ang mga aktibidad na ginibo sa nakalihis na Naga College Foundation Alumni Homecoming. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Bago ang kaaldawan kan pagpuon kang karampanyahan kan mga kandidato sa lado lokal, digdi sa syudad ning Naga, magkakasunod man ang mga proclamation rally kan mga ini. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Duwang kandidato sa lokal ang nahiling na nagsagibonin proclamation rally. Primerong nahiling kan sarong banggi sa Clupa Calawag si dating Naga City Mayor John Bongat nangunyan liwat nagkakandidato sa pagka-alkalde kan syudad. Ngunyan man nabanggi si incumbent Naga City Mayor Nelson Legacion. Ngunyan man nabanggi ang proclamation rally ni Tato Mendoza sa M Plaza na pagsasadiri niya. Kanso ugma, si SND Noel De Luna naman sa mga nagkakandidato sa pagkakongresista sa Tercer Distrito ang primerong nagsagibonin proclamation rally sa Plaza Quezon. Sa aga, Marso 25, 2022, ang formal na pagbukas kan campaign period sa lokal. Durante kaini, yaon ang PSO asin PNP ngani magmantinir kan pasi orden asin seguridad sa gabos na mga rallies. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Huli tadakol na tawo ang nagruruso sa mga political rally na pinagigibo sa Plaza Quezon. Kang syudad ning Naga na sakop pa kan Police Station number 1. Siniguro man kang Naga City Police Office na maitatao ang seguridad sa mga nag-aatindir. Ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Bago ang formalmenteng pagpon kang karampanyahan ka mga kandidato sa lado lokal, nagkakaigwa na kang sedang kanya-kanyang proclamation rally ang mga kandidato. Kasubanggi, ginibang political rally ka nagkakandidato sa pagka-congressman na si Noel De Luna sa Plaza Quezon. Huli kay ni sibot ang Naga City Police Station number 1 na pinamamayuhan ni Police Major Joe Villunar sa paglatag ng seguridad para mamantinir ang pasi orden. Pag ngunyan na may mga political rally kita, so number 1, ang bago sindang mag-conduct kan sindang political rally. So nakikipag-coordinate sinda digdi sa Naga City Police Office and then binababa sa mga memo na igwa sinda ning ika-conduct. So dapat gabos na political rally, so na-inform man kami kayan kasi ang tinagtatao kami dyan ng asistensya, lalong-lalo na sa peace and order and then sa mga route security na pwede nang paagihan tanganin di mag-clog sa tuyang traffic, and then mabawasan taman ito yung mga inaapod na mga mapagsamantala na mga kriminal na pwedeng magibo sa klalo na ngayon ng dakol tawo na nag-aabot. Apera kang Plaza Quezon, sakupan kang Police Station number 1. Ang iba pang plaza sa sentro kang Naga. Mismo ang presensya ni Police Major Villunar ang kinakaipuan para masiguro ang kamugtakan kang pasi orden. Ang gabos na plaza digdi sa sentro ay sakop kang Station 1, so obligado na yaon ako kasi ako ang nagiging supervisor. Kaya dyan kasi it is under my jurisdiction, under my area of responsibility. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, regular man na pagpapatrolya asin pagkondukta ning checkpoint ang pinagigibo kang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Major Jovi Lunyar. Sinabi kay ni na mientras na yaon sa pagturog ang mga taga-Naga, yaon subuot sa pagbabantay ang kapulisan kang syudad para masigurado man subuot ang marahay na kamugtakan kan pasi orden kan syudad. Ang kapulisan po hanggang ngunyan, dawa pa may corpus sa mayong curfew is nagkakandak po kami ng patrolling, nagkakandak kayo mga dictated checkpoint, lalong-lalo na po naman sa mga inaapod mi na mga mga wee hours. Lalo na po ito yung mga tanda mi na kung saan ang tao is nagpapahingalo na. So dapat po ang directives ko po sa mga tao ko kung nagpapahingalo na ang mga tao, dapat ang mga pulis yaon pa po sa tinangko. Naga City Councilor Attorney Salvador Dil Castillo
pinagbiklad kung saan naggamit ang natadang pondo kan lokal na gobyerno kang Siyudad Dinaga kang nakaaging taong 2021. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Kulang-kulang 21 million pesos ang subuot natadang pondo kang Naga City Government kan taon 2021. Ini ang ipigbiklad ni Councilor Salvador del Castillo. Actually, pag-abot sa mga appropriation, itong mga unused, itong mga balances, kan gabos na appropriation, pera po kan mga capital outlay, si tada kan local development fund, saka si tada kan calamity fund. Ito pong disaster management fund. Ang gabos pong tada na iyan, na pundo. Pagtapos kan taon, na-revert yan sa general fund. Gabos po yan, except itong pigsabi kong tulong. Iniyo pong tulong iniyo, pwede pang ipadagos ni sa succeeding year. Gabos na balanse kan nakalis na taon, otomatiko subuot na na-revert o naibuelta sa pangkagabusan na pondo kan syudad. Tulos man subot ining nagamit na sangunyan, dai naman maabot sa 1 milyon ang natada. Itong subject to appropriation, pwede naman yan i-appropriate. Pwede idagdag sa personal services, pwede sa maintenance and other operating expenses, pwede sa capital outlay. Iyon po yan ang gamit kaya. Pero subject to appropriation kan respective sanggunian. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Banwaan ng San Fernando, Camarines Sur, negatibo sa avian influenza virus. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bree. Ang banwa ng San Fernando, Camarines Sur, saro sa mga lugar na pigsususpit sira na igwanin avian influenza virus ninhuli sa pagkagadan kan magkakaparag mga itik digdi. Sigun kay Alan Salvador kan Municipal Agriculture Office kan San Fernando. Basado sa pinaabot na report kan Regulatory Division kan Department of Agriculture, negatibo man ang resulta kan ginibong swab test sa magkakaparang itik digdi. Ligtas man kami duman sa hilang na avian influenza virus. So, negative man po si resulta sa ginibong laboratory test sa Regulatory Division. Ngunya nangangapunan man si Salvador sa gabos ng mga may ataman in itika, nagikan sa ibang mga banwaan na makipag-koordinar sa saindang opisina, asin mag-agi muna sa swab test at tanganing syertong day maulakitan anibang mga ataman na hayop sa banwaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, send of ceremony sa Regional Special Operation Task Group Masbate, ginibo kan Suudma. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, pamphlets, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Ninhuli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante, ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa inyong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na maging alerto asin ligtas. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga.
Padagos pa sa mga bareta, tulong aldaw na training on sports skill para sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan digdi sa siyudad ng Naga. Nagpapadagos ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa loob ng tulong aldaw po Marso 23 hasta Marso 25 mag-iibahan ang mga coaches asin trainers si Manlain-Lan Sports Event gikan sa pribado asin pampublikong eskwelahan sa siyudad kang Naga para sa sports skills training. Sa nasabing training, mayormenteng pag-urulayan ang mga mapadapit sa rules and regulation kang kada sports event. Susukinaga City Schools Division Superintendent Dr. Manny D. Guzman. Obheto kay ni nasarong rules and regulations sana ang dapat sunodon kang kada sports official. Iyo po, kaito arog kayo ng tendency na dahil si mga competition ka to, may mga public-private na distinction. Ngunyan, ang idea is, siyempre kung gusto mong maging maray ang Naga, dapat may pagkakasararo ang Naga. Kaya digdi pa lang sa pagpuon, dahil panaralaban within Naga, itong between and among schools, between public and private schools, dapat igwana ning unification stance and sa tuyang DepEd tanganing inot siyempre dahil ang pinag-urulayan tango niyan rules and regulations. Pagpuon pa lang parareho na ang pagkaintindi. Kung parareho subot ang pagkakaintindi sa mga regulasyon na pinagsusunod, pagbabasehan na sa nadigdi ang tibay kang aki. Kaya dahil na mag-iiriwal and then ang talagang magigitang basihan, so tibay talaga kang aki. Sinabi man ni Naga City DepEd Division Sports Officer Orencio Chavez na may 15 pribadong eskwelahan ang kabali sa tulong aldaw na aktibidad. Iyo ang host, nagpapasalamat kami sa President, si Sir President Mario Villanueva sa pag-accommodate as venue of this training. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagpaabot manin pasasalamat si Orencio Chavez, Division Sport Officer kang DepEd Naga, kay Mr. Mario C. Villanueva kang Naga College Foundation sa pagiging host kang nasabing aktibidad ngunyan. Nagpapasalamat kami sa President, si Sir President Mario Villanueva sa pag-accommodate as venue of this training. Sa satuyang police report, 54 insidente ng pagbalgar sa Comelec gun ban ang nairehistro kang Bicol PNP poon kang nagpuon ang election period hasa kang petsa 13 kan presenteng bulan. Pinakadakol ang insidente sa probinsya kan Masbate na igwaning 19 asin 22 na badil ang nakumpiskar asin 22 man ang naarestong suspek. Ang Camarines Sur igwaning 12 insidente ning pagbalgar sa Comelec gun ban mantang ang siyudad ng Naga igwasana nin Saro. Hinipunakan sa ugma ang send of ceremony sa 462 contingent kan Regional Special Operation Task Group Masbate na papamayuhan ni Police Colonel Rodolfo Castil Jr., Deputy Regional Director for Operation kan PNP Bicol. Ginibo sa Camp Simeon Ola ang send of ceremony. Obheto kaini na magkaigwa ning bastanteng bilang ning mga otoridad sa nasabing probinsya para maging matuninong ang paaboton na eleksyon. 5 aldaw na trade fair kang Department of Trade and Industry digdi sa siyudad ng Naga pormalen tinang pigpunan kan suudma. Uyang sa kuyang report. Naging makulor asin maugma ang opisyal na pagbubukas kan suudma kan aktibidad kan Department of Trade and Industry Camarines Sur ang sa indang 5 aldaw na trade fair sa loob mismo kang Robinson's Place Naga. Sigun kay J. Ablan na after 2 years na talagang hidaw ang gabo sa araw kaining face-to-face na aktibidad. After the 2-year lockdown, medyo talaga excited ang mga MSMEs, ang mga clients ng physical trade fair. Kasi ano mo, admittedly may mga online platforms kita, pero iba man giraray pag physical trade fairs. Kaya talagang this year, this is the first ever trade fair after the lockdown. Apwera pa kayan ining programa ninda na talagang pinag-isipan nindang maray.
Sigun pa kiablan na talagang bako ining basta-basta nin huli subuot na nag-agi ini sa tamang mga proseso. Sinabi kasing Capsule, talagang nakulong talaga yung food products. And syempre, dahil man lang basta-basta kung sisay lang ang i-feature ta ng mga exhibitors digdi. Dapat compliant talaga siya duman sa mga government standards. Kasi pag food, dapat igwa kang FDA, LTO, igwa kang CPR, and at the same time, dapat itong label magagayon talaga. So all these exhibitors or MSMEs na nag-participate digdi sa Feria de Camarines are compliant duman sa standards. Alagad presente man sa programa si Mr. Mario C. Villanueva, MNCCI President, as in NCF President, na inimada subuot an oras na makaruluwas naman ang mga negosyante asin maipahiling ang sadiring produkto kan mga ini. Walang socializing, walang pera. Hindi, nakaipon ng tao for being at home for the past 2 years. So now is the time to go out, socialize, and spend money. Parang economy natin mag-spin and to improve, di ba? Kasi pag nakita ng mga negosyante that the economy is lively, no? Maengganyo sila mag-invest. Ugma, asin excited man ang namamatian kan mga negosyanteng mga nag-atindir digdi sa programa kan DTI. Saro na digdi si Ma'am Emma na ibinida niya man ang sadiri niyang produkto. Masaya sir, at saka nagkaroon ng yung parang maganda ang papatunguhan kaysa noong pandemic na talagang bagsak na bagsak. Ngayon sir, nakikita namin na medyo mabinta na sir, nagbabalik na yung dati. Alagad naglalao man ang mga nagpartisipar na mga negosyante digdi sa trade fair kan DTI na magiging matrayumpo ang sa indang aktibidad asi mas lalo pang maipapabistado ninda ang sa indang sadiring produkto. Sigun pa man kiablan na makakabawi naman da subuot ang sektor kang pagninegosyo ngunya na taon. Hindi na ang recovery stage. So, kung ano itong mga pwedeng avenues, mga intervention or support mechanism na pwedeng i-provide like this trade fair, tangaring maka-generate din increased sales sa mga MSMEs, dapat gibuunta na in pagtarabangan. Good luck sa mga exhibitors ta. Actually, just like them, we're also excited for this first ever trade fair na ang branda is Feria de Camarines. So, I'm encouraging everyone na mag-shopping po digdi sa Feria de Camarines. Mag-i-enjoy ka mo kang masisiram na pagkakan and iba-ibang mga activities digdi. So, salamat na maray. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga News Break. Sa satuyang WhatsApp Bicolandia, paghihirilingan kan Naga College Foundation Alumni Organization, sinabayan ini nin mga aktibidad na makakataoning tabang sa publiko, urog na ngunya na panahon nin pandemya. Ang kumpletong istorya ihatod sa tuyan ni Cindy Cuesta sa WhatsApp Bicolandia. Pinag-approbit saran kan Naga College Foundation o NCF Alumni Organization ang pagkakataon na sindati ripon ngani na makapaghiras nin tabang bako lang sa kapwa alumni kundi sa namamanwaan. Antes nangyari ang Grand Alumni Homecoming kan Banggi kan Sabado, aga pa sana nagkundusir nanin mga aktibidades man iba-ibang alumni departments. Pinanginotan kan General High School alumni ang sarong community pantry kung sain buluntad man na nagkontribuer ang gabos na alumni kan graduate studies, college departments as in basic education. So, ang satuya pong mga recipients ay hali po sa barangay kan Liboton as in barangay kan Peña Francia. So nagpili lang po kami ng 75 coming from each barangay, kaya igwa po kami ng 150 na recipients. Aram po ninda na digdi talaga sa Naga College, garo-saro sa ng pamilya. So kaipuhan magpuon sa laog ang charity. Sabi nga ni kayan, charity begins at home, and kaipuhan mi siyang ihiras para ang gabos digdi sa satuyang komunidad ma-inspire na truly
pinaka the best pa din, lalo na sa panahon ngunyan, na kitang gabos magtarabangan, magkasararo, asin magtaoning tabang, para mas lalo kitang kumbaga gayahon kan sa tuya manin mga kahimanwa. Ang Grand Alumni Homecoming ipigsabay sa 75th Foundation Anniversary na igwang temang Love of Family and Country, Closer to God and Humanity. Kaya gabos na aktibidad, iyoan makapag-extendir nin blessings sa gabos. Blood Chem o ang pag-opresir nin libreng pag-examin sa dugo ang Ginibukan College of Health Sciences alumni. For assessment, okay, and diagnosis, okay, and of course, if you are regularly having your, we call these numbers, if you are actually having them very regularly, then you are able to anticipate the kind of interventions that you should have in terms of health maintenance and in terms of disease prevention. Enot naman sindang nagsagibo nin bloodletting activity para makatabang sa supply kan dugo sa BMC Blood Bank. Mientras tanto, kasabay kan kontribusyon kan College of Engineering alumni sa community pantry. Kinuan naman ang pagkakataon na ini na magkondusir nin organizational meeting na makapag-ilihir nin alumni officers sa primerong pagkakataon. This is only the first time that all the alumni of the College of Engineering had been gathered to partake with this 75th Foundation Anniversary and General Alumni Homecoming. So, in particular, for the College of Engineering, our program includes, first is, of course, the preliminary, and then organizational meeting, wherein the pioneering set of officers for the NCF College of Engineering Alumni Association would be elected. And after that election, comes the induction of the sets of officers. Bida man an man iba-ibang talento na ipigpahiling kan mga estudyante. Sa tahaw kan pandemya, nagtiripon an NCians. Ang iba sa sainda, nagpuligikan sa ibang lugar asin harayo naman ang kinaabtan sa buhay. Puon kaidto ki Lolo Mel, sagkod pa man ngunyan ang mga NCian, pirming minamawot ang kamarayan bako lang kan mga Bicolano, kundi kan kadaklan. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Ski 911. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.